Helo, Adam dwi a chroeso i ngarddi. Gardd sydd digwydd bod yn llawn chwyn ar hyn o bryd. A dyma'n nghyngor i ar sut i reoli chwyn mewn modd gyfrifol yn yr ardd. Bant â ni. Mae defnyddio rhaca gaib neu ho yn un o'r ffyrdd fwyaf effeithiol o reoli chwyn yn yr ardd. Yn syml, rwy'n tynnu'r rhaca gaib yn ôl ac ymlaen ar arwyneb y pridd i ryddhau'r chwyn a'i gadael i bydru a sychu yn yr haul. Ffordd wych o ailfwydo'r pridd. Mae hon yn ffordd effeithiol o reoli chwyn unflwydd yn yr ardd. Hynny yw, chwyn sy'n tyfu o'r newydd bob blwyddyn. A dyna ni ffordd syml a hawdd i glirio gwely llawn chwyn. Mae'r gwely yr awr yn barod i blannu ynddo. Math arall o chwyn ydy'r chwyn ymledol. Chwyn sy'n lledu'n sydyn iawn os ydyn ni'n amharu gormod ar y pridd. Un chwyn sy'n creu problem i fi fan hyn yn yr ardd ydy cwt y cadno, neu'r mare's tail. A'r ffordd symla o'i reoli ydy mynd ati gyda llaw a'i dynnu'n ofalus, fel hyn. Dwi am roi hwn yn sythu mewn i'r bwced. Er mwyn atal hwn rhag lledu, mae'n bwysig ei waredu mewn canolfan ailgylchu neu ei losgi. Rwy'n gosod y chwyn eraill ar y domen compost. Bydd rhain yn pydru ac yn compostio ac yn creu compost hyfryd fyddai'n gallu defnyddio fel tomwellt i leihau tyfiant chwyn. Mae digonedd o waith chwynnu 'da fi ar ôl i wneud, felly wela chi'n fuan. Hwyl fawr.